이거 fantok chara khaimani omo ali sarmahai chara sarmahai lot mata no hingkai a gopor musuk bikhi gopor no se saltam salbri sadong ma phurano ulaka gongra khai ma hulu hingkai thapla bai sapului bului se tabo o sira bisingo khai fantok busului rikha sakabako gopor bai thapla rikha misrom bangkharano hanai omo khanyang sekang seminar mariwo seminar makhayo training ririwo oboni training phurungnai tongo master rok obo haikai tabo sakao no amake iko light pin naikya ali jabri mahai tabo oro jatona light pin ka hingkai tai kasar tuibo kisa rina nango hingkai a fantok busului no bo horni horta machombu ali som mahai tui yokai masom grau hadi busuk iko naitongdi omo fantok chara health help group ni omo tabuk charang bekhe kainai ta kaikhengke thainai abarkhe phabo phalnaisa bwsanai chasi chabai lakha narbo bakha phaisa phaibaidi omo busuk thasungna hadi takini kheto mai rakhai arono albai rikri khata hambai asnang sedeng nar khnai tongdi tabor ikotekhe laima phinka ma thoklopkha ma kholopkhata asnang sedeng nangna te phunugan ulo fantok kaifuru thaifuru bo phunugan hambai।